Horas. Mana tahu sing otakku dasi aku itu dahasia harian bongin satu mata ngisang lama mikiri pangalaman itu nama bayanau gabe madele itu molosongoni nama ujungna tumagonan mah kita mersira nang pedi dokto kolong roham tua ai dan tua hai dahasia anggoro kito dan demba tu itu boasa dung sonari gawe muba dukun malala roki di baheko sayuri mangrimangi di rohaku tumagonan madao siako nagukap ni tondi naikon masirang kita dua molosongoni nama ujungnya umagrama hitam asira nang pedi doko kolong roham tua ai dan tua hai dahasia anggoro hakito dan memubah tu itu boasa dung sonari gabe mubah dukun malala rohaki di baheko sayuri mangrimangi di rohaku umagonan daun siako nagukap ni tondi naikon masirang kita dua dan rokap ni tondi naikon masirang kita dua oleh ate horas.